Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Di sini ulun hendak menafsirkan Al-Quran memakai kitab tafsir Al-Munir karya Syekh Wahbah Az-Zuhaili, yang mana surah yang ulun hendak tafsirkan di sini adalah surah Al-Baqarah ayat 253. Sini ulun hendak membacakan dahulu ayatnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. وآتينا عيسى بن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد صدق Allahul Azim. Nang artinya, buhan Rasul tu kami labihakan derajat sepalih buhannya pada sepalih nang lain. Sepalih buhannya ada nang Allah berucap langsung wan inya, wan sepalih lainnya Allah meninggiakan beberapa derajat. Wan kami bari gasan Isa anak lalakian Maryam tu beberapa mukjizat, lagian kami kuati inya wan Rohul Kudus. Wan amun Allah mahandaki pasti ada tupang pembunuhan orang-orang nang datang imbah Rasul-Rasul tu. Imbah datang lawan buhannya tuh beberapa macam keterangan, tapi buhannya belainan kelakuan. Lalu ada di antara buhannya tuh nang beriman, pun ada juga di antara buhannya tuh nang kafir. Cakanya Allah tuh mahandaki, kada mungkin buhannya tuh pembunuhan, tapi Allah mahandaki, napa nang dikehandakinya. Sebelum kita masuk ke penjelasan tafsirnya, ulun hendak memadahi buhan pian informasi segar menambah pengetahuan buhan pian. Jadi di dalam kitab tafsir Al-Munir nih, sidin tuh ada membagi qiraat atau bacaan. Nah, di dalam kitab tafsir nih ada dua perbedaan pendapat. Nah, cara membaca kata Al-Qudus. Nah, amun menurut Imam Ibnu Katsir, bacaan qiraat ada di dalam kata Al-Qudus nih, huruf dalnya tuh dibaca sukun. Jadi dibacanya jadi Al-Qudus. Itu memantul dalnya. Nah, amun bacaan qiraat menurut imam yang lain, huruf dal yang ada di dalam kata Al-Qudus ini dibaca dhammah. Nah, jadi cara bacanya Al-Qudus. Bah tuh di dalam tafsir Al-Munir karya Syekh Wahbah Az-Zuhaili ini, sidin tuh menjelaskan dua tentang kosakata bahasanya. Faddalna. Program faddalna tuh. Jadi faddalna tuh maksudnya kami melabihakan sepalih buhannya pada sepalih nang lain, lawan memberinya sebuah keistimewaan nang kadada buhan nang lain itu berisi. Minhum man kallama Allah. Sepalih buhannya tuh ada nang Allah bepandir langsung wan inya, kayak Nabi Musa alaihi salam. Wan juga Nabi Musa nih diberi gelar kalimullah atau orang nang kawa bepandir langsung lawan Allah tanpa perantara. Nah, wan ada nang Allah tinggiakan yaitu Nabi Muhammad derajat, beberapa derajat di atas nang lainnya, lawan mengutusnya membawa dakwah nang sifatnya umum sagan sabarataan umat manusia sampai hari kiamat kena. Lawan menjadikan sidin sebagai rahmat sagan semuanya alam, menjadikan sidin juga sebagai nabi nang terakhir. Awan mengutamakan umat sidin di atas umat-umat yang lainnya.
wan memberi sidin banyak benar mukjizat lawan macam-macam keistimewaan yang lainnya. Al-bayyinat maksudnya nih ayat-ayat nang jelas nang jadi bukti bujurnya risalah nang sidin sampaikan. Wa ayyadnahu maksudnya wan kami menguatakan inya biruhil kudus lawan ruhul kudus. Apa tuh ruhul kudus? Jadi ruhul kudusnya adalah malaikat Jibril nang rancak mengawaninya kemana aja inya berjalan. Walau sya Allah cikanya Allah tuh mahendaki lawan kehendak nang sifatnya memaksa wan juga kadedana kawan nang menghalanginya. Mimba dihim. Nah maksudnya tuh umat-umat nang datang imbah bubuhan Rasul tuh. Minhum man amana di antara buhannya ada nang tetap beriman. Wa minhum man kafar. Wan di antara buhannya tuh ada juga nang masih kafir. Nah jadi walakinnallaha yaf'alu ma yurid. Tapi Allah menggawi apa nang hendak apa nang dikehendakinya, kayak memberi pertolongan wan taufik wan orang-orang nang Allah kehendaki. Wan juga Allah tuh kawa mahina akan orang. Caranya kali diberi Allah pertolongan wan orang-orang nang dikehendakinya juga. Nah imbah nih kita masuk ke tafsir wan penjelasannya. Jadi tafsirnya tuh kayak ini. Tuhan Rasul tuh orang-orang yang dipilih sagan menyampaikan risalah Tuhan wan memberi petunjuk kesan umat manusia supaya bahagia di dunia sampai ke akhirat. Namun buhan sidin tuh belain-lain dalam hal tingkatan kesempurnaan. Allah melebihkan sepalibuhannya pada sepalih nang lain. Awan memberinya macam-macam keistimewaan wan kelebihan nang kadeda buhannya nang lain tuh bisi. Ini dijelaskan juga di dalam surah Al-Isra ayat 55. Nang artinya wan Tuhan ikam lebih mengetahui siapa nang di langit wan di bumi. Wan bujuran kami sudah memberiakan kelebihan sagan sepalih nabi-nabi atas sepalih nang lain. Wan kami beriakan Zabur gasan Daud. Nah di ayat yang lain juga artinya tuh Rasul-Rasul tuh kami lebihkan sepalih dari buhannya atas sepalih yang lain. Di antara buhannya tuh ada yang Allah berucap langsung waninya. Di antara buhan Rasul nang Allah lebihkan awan memberinya keistimewaannya kayak Allah pandir langsung waninya nang kada beperantaraan itu ya Nabi Musa alaihissalam. Nah di antara buhan sidin ada nang Allah tinggiakan dalam hal ihwal keutamaan wan kemuliaan. Rasul yang dimaksud tuh yaitu Nabi Muhammad SAW. Allah melebihkan wan meninggiakan Nabi Muhammad SAW tuh awan memberi sidin tuh bermacam-macam bentuk keistimewaan. Yang diantaranya tuh ya pada malam Isra Mi'raj sidin melihat wan bertemu langsung awan buhan Nabi sebelum sidin di tingkatan langit yang sesuai wan kedudukan awan juga tingkatan buhan sidin di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Di antara nang lainnya lagi, Allah memberi sidin mukjizat berupa Al-Quran. Nang salawasan ada sampai hari kiamat kena. Allah memadahi di dalam surah Al-Hijr ayat 9. Bunyi ayatnya, Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Artinya, sebujurannya kami yang menurunakan Al-Quran wan sebujurnya kami benar-benar menjaganya juga. Nah tentang keutamaan Al-Quran nih Allah memadahkan sebujurnya Al-Quran yang ini memberi petunjuk ke jalan yang lebih bujur. Nah ini ada di dalam surah Al-Isra ayat 9. Di antaranya lagi awan memuliakan wan melebihkan umat sidin. Allah berucap buhan ikam ini adalah umat nang pembaiknya nang dijadiakan biasa manusia menyuruh berbuat nang ma'ruf wan menangati berbuat nang munkar wan beriman lawan Allah. Terdapat di dalam surah Ali Imran ayat 110. Allah menjadikan umat Nabi Muhammad SAW sebagai umat pilihan di antara bubuhan umat yang lainnya. Nah cakanya Nabi Muhammad kada dikaruniai macam-macam mukjizat wan keistimewaan selain Al-Quran. Jadi Al-Quran hanya tuh yang Allah berikan mukjizatnya kepada Nabi Muhammad. Maka itu tuh udah cukup menjadikan sidin adalah nabi yang paling mulia dibandingkan buhan nabi yang lain. Karena Al-Quran tuh mukjizat nang pacangan tetap ada selawasan sampai hari kiamat kena. Allah memberi karunia lawan Nabi Isa alaihissalam kayak al-bayyinat. Ini tuh ayat-ayat atau mukjizat nang jelas nang kawa membedakan antara hak wan nang batil. Kayak sidin tuh kalau berpandir pas masih di ajunan
kau menghidupkan orang mati, kau menyembuhkan penyakit buta mulai lahir, wan penyakit kusta atas kuasa wan izin Allah Subhanahu wa taala. Sidin juga dikuatakan wan Rohul Kudus, yakni malaikat Jibril sebagai sangkalan terhadap kaum Yahudi nang meragukan wan mengingkari kenabiannya. Dan wan juga malaikat Jibril nih sebagai penjaga diri sidin, diri Nabi Isa dari gangguan buhannya, wan sebagai penjelas hakikat diri sidin, yaitu bahwasanya sidinnya adalah seorang manusia yang diberi kekuatan oleh Allah kayak mukjizat yang jelas lain Tuhan yang kayak buhan kaum Nasrani itu kira. Makanya Allah berkehendak buhan umat manusia yang datang imbah buhan Rasul tuh karena tupang buhannya bakal hian imbah buhan Rasul tuh datang wadah buhannya lalu membawa bukti wan juga mukjizat yang menunjukkan awan nang hak nang harus buhannya tuh empati. Cakanya Allah berkehendak sagan mentakdirakan buhannya tuh kada bakalahian, maka buhannya tuh kada tupang bakalahian antara seikuman nang lainnya tuh awan cara menjadikan buhannya tuh sepakat ja sagan mempati buhan Rasul wan menerima kebujuran nang datang dari Tuhan buhannya, tapi Allah memberi buhannya tuh kebebasan sagan berpikir wan menganalisa lawan akal nang Allah sudah karuniakan wan buhannya supaya buhannya tuh kalau memilih seorang jalan kebaikan wan kebahagiaan, tapi sayang benar buhannya tuh kada hendak berpikir wan baik. Kadang aku pikir dengan bujur juga. Buhannya tuh saling beradu, bermusuhan, wan bakalahian dalam menerima agama tuh. Di antara buhannya tuh ada juga nang beriman lawan apa nang disampaikan bubuhan Rasul tuh. Wan di antara buhannya tuh juga ada nang kafir, wan mengingkari risalah yang dibawa oleh bubuhan Rasul tuh. Nah, kayak kaum Yahudi. Nah, buhan kaum Yahudi tuh bakalahian wan beda pendapat dalam masalah agama. Di masalah agama buahnya tuh sampai buahnya tuh bermusuhan wan sampai berbunuhan antara buahnya tuh. Nah kayak itu juga wan buhan kaum Nasrani buahnya tuh bakalahian wan terpecah jadi bermacam-macam kelompok sampai ditemukan banyak benar kelompok ada di dalam buahan Yahudi itu wan Nasrani sampai ditemukan banyak benar kelompok buahan Yahudi wan Nasrani nih yang saling menimbai aduan awan kelompok yang lain bahwa buahannya nih udah keluar dari agama aja. Perbedaan yang kayak ini nih ditemukan juga di dalam umat Islam yang dipicu oleh hawa nafsu wan kepentingan lain sehingga diantara buahannya tuh timbul fitnah saling berkelahian wan pembunuhan antara buahannya. Cakanya Allah berkehendak walaupun ada perbedaan kehendak wan kepentingan antara buahannya tuh, maka buahannya tuh kada tupang bakalahian, behualan, wan pembunuhan atas apa nang buahannya tuh huali. Nah, tetapi Allah menggawi apa nang dikehendakinya, wan menetapkan hukum menurut nang dikehendakinya juga. Sabarataan tuh udah jadi ketentuan wan takdir Allah. Maka terbentuklah perbedaan reaksi wan juga sikap di antara buahannya tuh. Ada mahual, maadu, mahina sampai jadi penumpahan darah. Allah maha kuasa atas semuanyaan sesuatu nih. Amun Allah berkehendak memberi taufik wan petunjuk lawan sapali hambanya, maka buahnya itu cagar beriman wan taat lawan Allah. Amun Allah menghendaki kabinasaan wan kahinaan sagan sapali hambanya nang lain, maka buahnya cagar bersikap kupur wan membangkang lawan Allah. Semuanya aneh adalah kehendak wan ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi seini aja nang dapat ulun sampaikan. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Semoga ada manfaatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.